Late. Late. Oloja jau peso soani o le suafa o Iova lea o le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. Au e te fefe o a o le mua mua ma le muri muri o le ola nei lava sa o woti o te toi ola e whawawau lava. Na fua ina ai e Iova wa ave se ina i Iova
ia whaamanuina le suafo i ova. Leo tie o feo i ailo utui. Le tunga maue o feo i ailo manu malo. Ai whaatai le tuo le na te fua ina mai le manu malo ia te i tātou. Talu lo tātou ali o Yesu Keriso. Awa ono le pule tonu le tua malona whidangalu le masu e soeina. Wa amia ai le anganga o lo tātou tina. O le uso po le tua whine nei. O le tia kono ia le u. Setu Solomona le aulo. O le mea leo tātou tuina i fo ai lona tino le tunga mau. O le ele i le ele. O le fuefu le fuefu. Male le fuefu le fuefu. Ai o loo mausali lava lo tātou wha moe moe. E toi whātuina i le atua i le aso ngataanga i lo tātou i lato uma. O e uoti o ia Keriso. A waia fio ifo mai le langi le ali lava. Ma le alanga, ma le leo le angelu sili. Ma le pua le atua. E mo foi ona toi tutu mai o e uoti o ia Keriso. Ona whafua se i lea ona avina e. O i tātou o e ola matutoe. Patasi mai la tau iau. Ina ia la tau malolo ia la tau ngā luenga tina. Tātou pese o sauria lau whai pese. Whalongo le ai malaya. Tō malava le manuia o le li o Yesu Keriso. Ma le alofa o le atua. Ma le mafutanga patasi ma le anganga paia. E whawa vau lava. Amene, ma amene. Ma bia lau malama. Ia kono leo. Ia, e kai kongure mga kongure whamoe moe i lau sunga te taitaura. Leo o mapuifo i le kingo pa mario o le kinga ia leo. Ngi kula le asu. Ia, karkong hoi o le kawanunga leo le baenga. Ngi asu, kusai ma le pala o singo o kinga ia leo. Me ale whao mia se mako whao mkalanga. Anga mako whapai aku. Ia, o la o saungia ia. Pali iela, mapu yaku iai leo whainga ruenga, meisi o le, i o le kare sia i o makupu mga ia wale se pasidi nga maros ia mo se vai malu ia unga ko fa ia ko leo se ma ku fa planga ma nga nga fa lon kalai masisi ya pa pa fai pe Okay.
Apa boleh kau?